Эткер центр ачасене валли 21 предметпа тӗрлӗ олимпиада конкурс ирттерет. Хальхинче кунта экспедици отрячӗсен слечӗ иртрӗ. Конкурсӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрне хутшӑнма чи пултаруллисем ҫеҫ 10 ушкӑн тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Юлашки вӑхӑтра аваллӑха тӗпчес ыйту ҫивӗчленсех пырать. Яваплӑха туякансем ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-тӑнне культурӑпа экологи, истори пӗлтерӗшне хываҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе тӗрлӗ проект хатӗрлеҫҫӗ, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ку ӗҫе республикӑри шкулсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр пӗлӳ ҫуртӗнче экспедици отрячӗсем пур. Ачасем авалхи ҫырусене, кӗнекесене, хутсене вулаҫҫӗ, палӑксемпе ӗҫ хатӗрсене тӗпчеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ йӑла-йӗрке пирки ваттисенчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Пӗрре кӑна мар экспедицире пулнӑ вӗсем. Унта тупнӑ экспонатсене шкулсенче куҫ пек упраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та истори музейӗсем халӗ паха хатӗрсен управҫисем ҫеҫ мар, пӗрле пухӑнса канашламалли тата тӗпчевсем ирттермелли вырӑнсем пулса тӑнӑ. Кӑпас ялӗнче икӗ экспонат тупрӑмӑр. Пӗри кӑшӑла, тепри алтӑр. Виҫҫӗмӗш экспонат алтӑр. Кӑпас ялӗнче тунӑ. Миҫемӗш ҫулта тата кам туни паллӑ мар. Материал ҫӑка, техника йывӑҫран касса эрешлесе кӑларнӑ, ҫур литр кӗрет. Алтӑр ҫинче ҫуркаланчӑксем чылай, кивӗ, хурарах сӑнлӑ. Мӗнле майпа кунта килнине пӗлмест автор палли, тӑмхи ҫук. Ачасене истори пӗлӗвӗ парас енӗпе Эткер центр уйрӑмах тухӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл 1931 ҫулта хута кайнӑ. Экспедици отрячӗсен слетне темиҫе ҫул ӗнтӗ йӗркелет. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртет. Хальхинче унта хутшӑнма 10 ушкӑн тивӗҫнӗ. Чи малтанах эпир тӗпчев ӗҫӗ туса ирттеретпӗр. Ку тӗпчев ӗҫӗнче, ку экспедицинче ытларах ӗлӗкхи чӑвашсем ҫинчен, ӗлӗкхи пурнӑҫ ҫинчен, ӗлӗкхи йӑла-йӗркесем ҫинчен, пӗтӗм чӑвашсем ҫинчен ҫеҫ мар, тата Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти халӑх ҫыннисем ҫинчен те. Кӑҫалхи конкурса Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗренекенсем уйрӑмах хастар хутшӑннӑ. Ӗҫсене виҫӗ ушкӑн тӑратнӑ. Сӑвар еткерҫисем акӑ халӑх медицини ҫинчен пуян материал пуҫтарнӑ. Унта ӑслӑ кӗнекесенчен пуҫтарнӑ тӗпчев ӗҫӗсем те, асанне рецепчӗсем те пур. Пирӗн отряд. Эпир сӑвар ачисем. Пирӗн девиз. Эпир сӑвар ачисем. Куллен тӗпчев ӗҫӗнче пирӗн тӗллев тытмалла тата хастар пулмалла. Шкул ачисем конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Хӑшӗ-пӗри аваллӑха тӗпчес тӗллевпе республика тулашӗнче те пулса курнӑ. Виҫҫӗмӗш тапхӑра хутшӑнакансем жюри членӗсене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Тӑван ен ушкӑн вара ятарласа ҫи-пуҫ ҫӗленӗ, юрӑ-ташӑ хатӗрленӗ. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем, түгәрәгем, асыл кошым, сандугачым җырлап җибәрә микән? Пирӗн 10 ушкӑн пулчӗ. 10 ушкӑнран пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем кӑлартӑмӑр эпир. Пӗрремӗш вырӑн Комсомольски районӗнчи супер-мега нано кыз ушкӑн йышӑнчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Муркаш районӗнчи Мерчен ушкӑн йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Вӑрнар районӗнчи краевед ушкӑн йышӑнчӗ. Чи лайӑх ушкӑн ятне вара Сӑвар пикисем ушкӑна патӑмӑр. Еткер центр ӗҫченӗсем тепӗр ҫул конкурса хутшӑнакансем тата нумайланасса шанаҫҫӗ. Аваллӑха тӗпчемелли пайтах. Историпе кӑсӑкланакан ачасем вара иртнине пӗлсен ҫеҫ малалла ҫирӗп утӑмсем тума пулать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Олег Цыпленков.